Jadi fala tahinu, maka janganlah kamu. Maka ni setelah perintah-perintah Allah Ta'ala tadi untuk menghindarkan mati dalam keadaan kufur, maka hati Allah wa hati Rasul ayat sebelum ni. Bila dah hati Allah wa hati Rasul, dan bila diperintahkan berperang sebab orang ganggu agama kita atau larang agama kita ni nak disebarkan, maka fala tahinu, jangan kamu merasa hina, merasa rendah diri, merasa lemah. Dan jangan kamu mengajak, menyeru kepada perdamaian. Kalau dalam peperangan, kita bila dah masanya perang esok, jangan tunjukkan kita lemah sehingga orang menjadi kuat rasanya sebab kita lemah, dia semangat atas kelemahan kita. Dan jangan pula kamu mengajak atau menyeru kepada perdamaian. Jadi bila peperangan sedang berlaku, maka jangan mengajak perdamaian. Ya. Balunlah, apa kodir lah. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala kasih semangat. Wa antumul a'laun, kamu sebenarnya adalah tinggi, a'la. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala larang tu sebab dia dah jamin, wahai orang beriman, jangan kamu lemah, jangan kamu mengajak kepada perdamaian kerana kamu tinggi. Wa antum al-a'laun, kamu ni adalah orang yang tinggi, orang yang hebat. Jadi tuan-tuan, cuma kadang-kadang kita ni aja tak merasa hebat. Kita dengan akidah kita hebat, apalagi namanya itu, dengan peraturan hidup kita hebat, manhaj kita hebat, agama kita hebat, kitab Al-Quran kita hebat, apalagi perangai akhlak kita hebat. Jadi kita mesti berbangga dengan tu. Tak boleh kita menghinakan diri, takut semua orang, sehingga orang pula jadi hebat. Macam sekarang ni kan dah melampau dah sekarang ni. Kita takut, kita tak berani bersuara. Jadi perkara-perkara yang syariat, yang memang khas untuk agama kita sudah diperkecilkan, dah dipermainkan bangsa lain. Kita tak nak berkelahi, ya? Tapi dah orang pijak kepala macam ni, memperlekeh-lekehkan syariat kita. Jadi benda-benda macam ni kita sepatutnya bangunlah. Antumul a'laun, kenapa kita takut? Kamu tinggi dengan segala kepunyaan yang ada sama kita, dari akidah kita, akidah yang jelas berdasarkan kepada dalil, sama ada dalil Quraniyah, Quran, atau dalil kauniyah, dalil alam ni, tak ada yang bertentangan dengan akidah kita. Begitu manhaj atau apa namanya, peraturan kehidupan kita pun tak ada yang bertentangan dengan kehidupan kemanusiaan. Jadi semua yang kita miliki itu adalah tinggi. Akhlak tinggi. Tak ada akhlak macam orang lain, macam orang-orang Islam. Orang Islam akhlak dia, tengoklah kalau di barat, mungkin kehidupan, kebersihan, apa, bagaimana dulu saya cakap, kebersihannya, apa nama lagi, tata tertib jalan rayanya bersih. Tapi cuba mati lampu 1 jam. Udah Amerika, berapa banyak yang curi, yang kena rokok, ya, merompak, dan sebagainya. Pernah dulu dikabarkan dalam satu artikel bahawa mati lampu 1 jam, mati listrik 1 jam, macam-macam terjadi. Jadi tuan-tuan, dari segi akhlak kita memang tinggi. Dulu pernah saya kata, ada orang Mat Saleh, ya, ada kerja di satu bangunan di college. Dia masuk Islam sebab akhlak budak-budak Islam ni yang dari Arab, yang dari mana-mana, elok-elok semua, sampai ke seluar dalam ni pun bersih je. Tapi bila dia tengok Mat Saleh ni,
Selalu ada dalam dia yang busuk, yang kotor. Akhirnya dia cerita tentang kebersihan tu, akhirnya dia masuk Islam. Perempuan. Hidayah, dia mendapat hidayah melalui sepeda. Jadi kita sepatutnya berbangga. La tahinu, jangan kamu merasa lemah. Wa tad'una ila salmi, dan jangan kamu mengajak kepada perdamaian. Maknanya tuan-tuan, agama kita ni mengatur sistem peperangan. Kalau peperangan tu dah berkecamuk, ya, dan kekuatan memang ada pada orang Islam, tuan-tuan, ini cerita selepas perang Badar ayat ni. Ya, perang Badar orang Islam menang sebelum peperangan Uhud. Jadi pada masa tu, di antara ayat ni diturunkan menceritakan perkara itulah. Ya, orang Islam ni kata 313 orang, musuh 1000 orang. Jadi mereka merasa kecil sikit. Jadi dengan bantuan Allah Subhanahu Wa Taala, termasuklah hujan yang membuat mereka dapat air banyak, kemudian tanah yang gembur tu jadi mantap, boleh di jalan, tak letih, dan macam-macam lagi yang diberikan Allah Subhanahu Wa Taala, termasuk pertolongan malaikat. 1000 malaikat diturunkan pada peperangan Badar. Jadi jangan takut, kamu adalah a'laum. Jadi bila masa peperangan dan kita dalam keadaan kuat, kita tak boleh menyerah. Kecuali bila ada mereka nak berdamai, ya, boleh saja. Tapi kalau belum peperangan lagi, mereka tak nak berperang, damailah kita, perjanjian, gencatan senjata, boleh. Termasuklah ayatnya yang dikatakan pada surah Al-Anfal, wa in janahu lis-salmi fajnahlah. Kalau mereka cenderung kepada perdamaian, maka berdamailah. Dan Rasul SAW pada tahun ke-6 Hijriah pernah buat perdamaian Hudaybiyah. Kalau kita pergi umrah tu, biasanya syarikatnya akan bawa ke Hudaybiyah. Ya, pergi ke Hudaybiyah, perbatasan. Di situlah Bai'atul Ridwan, perjanjian Ridwan. Ada sebuah sebatang pokok di sana. Pokok itulah tak ada, dikatakan ditobang oleh Umar radhiyallahu an sebab takut orang menjadi syirik, sebab memuja-muja pokok tu pula. Jadi di bawah pokoklah terjadi bai'ah, perjanjian, kemudian terjadi perdamaian di sana pada tahun ke-6 Hijriah untuk gencatan senjata 10 tahun. Yang gencatan senjata itu sebenarnya merugikan dari pandangan zahir, merugikan. Sebab salah satu isi dia, siapa-siapa orang muhajirin bila pergi ke Madinah, pulangkan. Adapun orang-orang yang udah muhajirin, udah berpindah ke Madinah, nak balik ke Mekah, maka tidak boleh lagi balik ke Madinah. Itu jadi orang kami. Jadi siapa-siapa yang nak balik daripada kalangan orang Islam, maka tetap jadi orang Quraisy, tetap jadi orang musyrik. Ramailah yang keluar. Maka nampaklah nampaknya rugi. Tapi Rasulullah SAW terima syarat itu, walaupun kata berat sebelah. Tapi Rasulullah tahu siapa yang betul-betul beriman, siapa yang kejap nak balik, kejap nak hijrah. Kemudian perjanjian itu membuat pengakuan secara tidak langsung adanya negara Islam. Jadi banyak hikmah dia sehingga menguntungkan, walaupun nampaknya berat sebelah. Tapi Rasulullah SAW buat perjanjian. Itu yang dikatakan, kalau memang belum terjadi peperangan, musuh minta berjanji, minta gencatan senjata, perjanjian untuk tidak perang, maka boleh berdamai. Tapi kalau dalam keadaan macam yang tadi, peperangan Badar, peperangan sedang berkecamuk, maka kita tak boleh menunjukkan kerendahan. Sebab apa? Jangan kamu tunjukkan kelemahan kamu
tambah lagi tanda-tanda kelemahan tu kamu nak berdamai, ya? Sedangkan keadaan tidak aman, ya? tidak mengizinkan untuk itu, sebab dalam keadaan perang, ya? Malu kan. Jadi janganlah bersikap lemah terhadap musuh dan minta damai. Lafaz as-silmu artinya perjanjian damai atau menghentikan peperangan di antara kalian dengan kaum kafir pada saat kalian sedang dalam keadaan kuat. Kuat, sedang berperang, sedang kuatnya, dengan banyaknya pasukan dan perlengkapan umpamanya. Jadi itulah peraturan peperangan. Bila sedang berperang, maka jangan tunjukkan. Sebab apa? Sebab kita orang beriman ni mesti yakin bahawa kita ni tinggi. Kita bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah berfirman tadi tu, fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'laun. Maksud kamu tinggi itu berada di atas adalah pada saat kondisi kalian lebih baik dari kondisi musuh. Kamu sedang tinggi. Sepatutnya kita macam tu lah. Tapi kalaulah keadaan kita tu tidak mengizinkan, boleh berdamai. Macam tadi lah, permulaan umpamanya. Atau kita memang tak boleh nak buat, tak boleh nak buat peperangan sebab pasukan kita terlalu sikit. Banyak pertimbangan-pertimbangan lah. Jadi boleh berdamai. Itu pun selama dakwah itu tidak diganggu. Macam tadi tu, dakwah tak boleh diganggu. Tapi kalau diganggu dakwah Islamiah ni, agama diganggu orang, rempuhlah, tiada perdamaian lah. Tapi jika kekuatan berada di pihak orang kafir dan jumlah mereka lebih banyak dari jumlah orang-orang mukmin, maka dibolehkan untuk berdamai atau menghentikan perang selama pemimpin kaum muslim memiliki pandangan bahawa perdamaian tersebut akan membawa maslahat. Bila ada bawa maslahat, okey, kita berdamai. Sebab kalau dilawan juga, dilanyak juga, kita akan kalah. Itu pun selama taktik peperangan tu dipersetujui. Ada taktik peperangan. Tapi kalau lemah tu atau ada unsur-unsur keduniaan, berdamailah kita. Sebab harta benda kita macam ni, sebab harta benda, bukan sebab nak menyelamatkan agama ni, sebab keduniaan, maka tak boleh. Jadi itulah katanya, maka bolehlah berdamai menghentikan perang selama pemimpin kaum muslim memiliki pandangan bahawa perdamaian tersebut akan membawa maslahat. Hal ini pernah dilakukan oleh Rasulullah SAW ketika ditahan oleh orang-orang Quraisy Makkah, dan mereka mengajak Rasulullah SAW berdamai. Masa tu tahun ke-6, tahun ke-7 tu umat Islam belum kuat lagi. Jadi bila Rasulullah SAW nak pergi umrah bersama sahabat, mereka halang di tengah jalan. Itulah di Hudaibiyah. Lebih kurang setengah jam lah kalau naik bas dari Mekah. Perjanjian damai tersebut berisi kesepakatan untuk tidak saling menyerang satu sama lain, yang dilakukan antara beliau sallallahu alaihi wasallam dan orang-orang Quraisy untuk waktu 10 tahun. Rasul sallallahu alaihi wasallam pun menerima perjanjian tersebut. Itu hukum perdamaian. Jadi tuan-tuan, agama kita ni dia mengatur daripada atas katil, daripada tandas sampailah ke peringkat internasional. Peperangan, dalam masa peperang, dalam masa perdamaian, ada peraturan. Jadi bukan sekadar duduk masjid itu je peraturan. Jangan yang kita merasa hukum kita ni hukum fiqh taharah aja. Kitabut taharah. Sifat 20. Itu yang kita tahu agama. Sembahyang, puasa, haji.
Tapi tidak. Dia ada hubungan bilateral. Hubungan antara bangsa ada. Masa damai, masa perang ada diatur. Sampailah ke kecil-kecil. Cuma kadang-kadang orang tak faham. Bila dia tengok orang Islam ni, dia tengok orang Islam ni masjid. Kita pula kadang-kadang kita yang memperkenalkan. Orang Islam ni kalau hutang tak bayar. Itu perangai kita lah tu yang membuat agama kita ni dicaci orang lain. Jadi jangan walaupun bersama orang kafir, bila kita bermuamalah mestilah tunjukkan akhlak Islam. Kalau hutang bayar. Kalau duit berlebih pulangkan. Jangan nak macam-macam samsing aja, niaga bab RM5, RM10 kan ada tu, macam tu je. Tunjukkan akhlak kita. Kalau RM15 bayar RM15. Biar kita apa? Biar kita merasa hebat dengan akhlak kita. Okey. Kemudian berikutnya pula, wallahu ma'akum. Wallahu ma'akum ni, dan Allah bersama kamu. Itu yang buat a'laun tadi. Antumul a'laun. Kamu dalam keadaan tinggi, hebat. Aku cakap hebat. Wallahu ma'akum. Sebab Allah bersama kamu. Jadi orang mukmin ni bersama Allah Subhanahu wa taala. Itu makanya ketika Nabi Musa lari daripada Firaun, dikejar Firaun dari belakang, kaum dia kata bila dah sampai Laut Merah, inna la mudrakun, kita ni konolah ni dapatlah Firaun ni tangkap, matilah kita ni. Maka kalla, Nabi Musa kata kalla inna ma'i rabbi, bersamaku ada Tuhan, saya hadin, dia akan menunjukkan jalan, memberikan hidayah. Jadi ma'iyatullah, Allah bersama kita. Terima kasih. Allah bersama orang mukmin. Jadi itulah membuat kita ni merasa hebat. Kenapa kita merasa kecil? Cuma kadang-kadang kita tak percaya aja Allah bersama kita. Jadi kalau dah Islam namanya, agama kita ni agama Allah Subhanahu wa taala, kita bersama Allah Subhanahu wa taala, berakidahkan percaya Allah Subhanahu wa taala, agama yang hak, kitab yang hak. Kalau kita perjuangkan semua ni, akidah ni, perjuangkan kitab ini, Allahu ma'akum, Allah bersama kamu. Kenapa mesti takut? Kita tak ada senjata, kita ada Allah. Berani macam perang Badar kan. Mula-mula kan orang takut. Bila sahabat-sahabat takut, biasa macam kemanusiaan, rasa manusiawi dia. Bila dengar 1000 orang, sedangkan dia 313 sahabat-sahabat, ada terasa tambah lagi bisikan syaitan, musuh ramai itu, kamu pula berjunub, nak sembahyang tak boleh, air tak ada, bisik-bisikkan syaitan. Maka turunlah iz yuhi rabbuka ilal malaikati anni ma'akum. Ketika itu Allah wahyukan kepada malaikat, cakap kepada dia orang, anni ma'akum, aku bersama kamu wahai orang-orang mukmin. Maka sebelum tu lagi ada ayat mengatakan, kami turunkan 1000 malaikat. Jadi semua ini adalah bantuan-bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan, maknanya kita mestilah merasakan kepercayaan ini, Allah sentiasa bersama kita. Cuma kadang-kadang bila kita jauh daripada Allah, itu yang kadang-kadang kita tak boleh nak mengimankan kalimat ni, wallahu ma'akum ni. Sebab apa? Sebab kita biasa lari daripada Allah. Allah suruh semayang, kita tak semayang. Allah suruh qasar, kita tak qasar. Allah suruh jual beli, jangan makan riba, kita makan riba, jual beli tak nak. Niaga biasa tak nak, dia nak niaga riba.
Orang kaya banyak duit, kasih hutang ke sana, kasih hutang kemari, jadi alung. Tak boleh. Jadi bila kita tidak berada bersama Allah, kita lari jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka macam mana kita nak mengatakan wallahu ma'akum? Cakap adalah. Yang takut Allah ada. Cakap boleh. Tapi nak meyakinkan ini. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama Abu Bakar ketika nak berhijrah, ya kan? Orang kafir Quraisy mencari sampailah ke tempat mereka menyorok tu. Kalau mereka tengok aja tapak kakinya, akan nampak Abu Bakar dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam gua. Abu Bakar gelisah. Jangan takut. Innallaha ma'ana. Allah bersama kita. Jadi bila dah Allah bersama kita, tinggilah kita, hebatlah kita. Ya. Jadi tuan-tuan, jangan lupa, ya, bila kita dah berasakan diri ini bersama Allah Subhanahu Wa Taala, maka ma'iyah, keberadaan, ya, sebut elok, ma'iyah bukan ma'iyah. Ma'iyah, keberadaan kita bersama Allah, tuan-tuan, semua makhluk Allah Taala ini bersama Allah. Cuma ada ma'iyah khassah, ada ma'iyah ammah. Allah bersama hamba-Nya secara umum, ada Allah bersama hamba-Nya secara khusus. Ini yang kita nak, yang secara khusus. Jadi kita dalam kehidupan ni, kehidupan harian kita, bila kita bersama Allah Subhanahu Wa Taala, dapatlah kebersamaan itu secara khusus. Allah perhatikan kita dengan perhatian yang khusus. Tapi syaratnya tadilah, jangan kita tinggalkan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita sentiasa beramal baik, beramal soleh. Tersilap sikit, istighfar banyak-banyak. Tidak pun tersilap, kita astagfirullah. Jadi supaya kesalahan kita itu tertutup dan ma'iyatullah tadi, kebersamaan kita kepada Allah dan Allah bersama kita, wallahu ma'akum, akan terus terjadi. Tapi bila kita dah sakit baru baca doa kan, dah sakit baru ingat Allah Subhanahu Wa Taala, ini payah kita nak yakin. Jadi mulazamah lah. Makna mulazamah ni konsisten lah bersama Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah wallahu ma'akum, Allah akan bersama kamu. Jadi firman Allah bersama kamu itu, dan Allah pun berserta kamu sekalian. Firman ini memuat berita gembira akan datangnya kemenangan atas musuh. Jadi bila ada macam tu, kita tak takut lah. Yang kadang kita penakut sama hantu pun kita takut kan. Lalu aja kan takut. Gimana kita wallahu ma'akum tu, merasa kan bila kita cari kerja yang halal, kerja yang bersih, payah cari. Dan kalau ada pun lama masa dia menunggu, syarat-syaratnya berat. Lepas tu, kalau kerja yang tak elok-tak ni, yang banyak tak patuh syariat ni, copek dapat ni. Macam isu sekarang lah, pramugari, ya, wajib tidak tutup aurat. Rupanya rezeki di situ aja kan. Cuma tak berani je. Rezeki pada Allah. Allah bersama kamu bila kita bersama Allah. Yakinlah. Ada sahabat saya seorang, dia kerja dengan haram, jawatan tinggi, tapi dia nak keluar daripada haram tu. Dia mengaji juga, untuk guru. Bukan mainlah berat. Manager lah, ya, gaji banyak. Tapi dengan keyakinan dia, sebab dia mengaji juga macam-macam ni lah,
yakin, dia berhenti. Bila berhenti susahlah kejap. Habis jual kereta-kereta, jual jalan kaki. Manager jalan kaki. Pada satu ketika hujan turun, berteduhlah dia dari rumah dia, berteduhlah di di bus stand tu nak pergi ke bandar. Di situlah jumpa orang Jepun yang nak beli banyak sebab dia buka hotel. Nak beli banyak benda-benda yang diperlukan hotel. Bincang-bincang dalam hujan dalam galak tu jadi. Tengok rezeki Allah Subhanahu Wa Taala. Lama-lama naik balik. Kaya balik. Jadi kontraktor besar sama orang Jepun. Tengok kepercayaan dia. Biarlah. Biar aku miskin, tapi nak kerja yang haram ni aku tak nak. Jadi tuan-tuan, memanglah berat. Kadang-kadang makan masa yang lama. Susah nak dapat. Macam kita kata pramugari tadi lah. Tak ada kerja lain, siapa cakap. Jadi orang boleh buat, takkan kita nak tempatan tak boleh. Orang Bangladesh boleh jadi kaya. Tuan, itulah kita dari keimanan kita bersama Allah tadi itu. Jadi tuan-tuan, bila kita yakin Allah bersama kita, inna ma'al usri yusra, dua kali pula tu berulang, inna ma'al usri yusra, sesungguhnya bersama kesusahan tu ada kesenangan. Saya dah bahas lagi. Ma'al usri, al-usri pakai alif lam, kesusahan yang tertentu. Akan ada yusron, kesenangan yang umum. Macam-macam kesenangan akan dapat. Sebab tak pakai alif lam, ma'rifah dengan nakirah. Kalau fahamlah, inna ma'al usri yusra. Bukan selepas kesusahan datang kesenangan, bukan. Bersama tu ada kesenangan. Cuma kita lah kadang-kadang keyakinan kita tak percaya sama Allah Ta'ala. Macamlah kau jual tu satu macam, sehingga berdosa lah. Tapi bila turun ke darat pakai tudung, diberitakan macam tu pula. Dia ada juga iman dia, tapi terpaksa nak jadi glamour dengan dalam kapal terbang, boleh sana kemari. Dia tak berani nak tinggal kerja tu. Telanjang lah. Kalau telanjang tak, telanjang lah mana. Udahlah pendek pakaian, tas sondat sana, tas sondat kemari. Takut meninggalkan kerja tu. Diberitakan macam tu lah, ada beberapa orang. Tapi bila naik ke darat, elok dia pakai tudung. Jadi ada bibit-bibit iman tu ada. Cuma tak berani dia berpegang kepada ayat ni. Wallahu ma'akum. Kemudian ayat berikutnya, memuat berita gembira akan datangnya kemenangan atas musuh. Bagaimana peperangan Badar lah, sebut tadi. Kemudian firman Allah Ta'ala lagi, walai yatirakum a'malakum, dan dia Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekali-kali tidak akan mengurangi pahala amalan-amalan kamu. Sekali lagi tuan, walan, janji Allah Ta'ala ni, walan, semua amal kamu akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kamu tidak pernah dirugikan. La yatirakum ni maknanya tidak akan dikurangi. Jadi segala amal baik kita Allah Ta'ala akan balas. Buatlah segala amal baik, tepat masa yang nanti Allah ma'akum. Jadi syarat dia, kita beramal, buat amal soleh. Dan segala yang kita buat yang baik tu, walau tak ditengok orang, walau dicaci orang, tapi Allah akan sempurnakan pahala, akan sempurnakan balasannya di dunia lagi. Jadi maknanya semua kerja baik kita akan dibalas oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dunia lagi balas. Hidup kita dengan berkah, rezeki kita tidak pun banyak tapi cukup, itulah barakah. Anak kita sehat, anak kita boleh dengar kata,
Semua. Tapi kalau dah rezeki tak ada berkat dari anak, menghisap dadah, keberkatan tak ada. Sebab apa? Sebab Allah tidak bersama kita. Jadi tuan-tuan, yakinlah ini bahawa Allah telah berjanji walan, tidak akan, selama-lamanya Allah tidak akan sia-siakan amalan kamu. Semua akan dibalas, semua akan diperkirakan. Yang jahat macam tu juga, ya? Yang jahat pun macam tu juga. Artinya Allah tidak akan menggugurkan amal kalian, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyempurnakan pahalanya tanpa dikurangi sedikit pun. Bahkan dia gandakan kan. Kadang-kadang yang sesuap nasi yang kita sulangkan pada anak kita, pada isteri kita, kita anggap sikit. Kadang-kadang kita anggap berapa lah, atau bersedekah sama orang berapa lah. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala punya perkiraan, dia ingat selama-lamanya sehingga dia simpan. Besok balasannya sebesar gunung Uhud. Padahal sedekah sebiji kurma saja, tapi dia punya kalkulator, dia gandakan sampai macam sebiji gunung Uhud. Bagi yang dah pernah ke Makkah, ke Madinah tu, nampaklah gunung Uhud tu kan. Lebih besar dari gunung Tampin tu. Jadi kebaikan Allah Subhanahu wa ta'ala, dia tidak akan lupa. Jadi selalu buat baik supaya kita merasakan wallahu ma'akum.